Répète, s'il te plaît. Alors, Alicia, que fait-on à la... Non, laisse-la poser la question. Ah, dis-moi. C'est Si quoi c'est que... une question, C'est quoi qui te allez. perturbe? Comme on dit, la pêche à l'aimant. Arrête. Oui, Mais ben... vas-y, ben, donc du coup, Parce quoi? que je comprends pas. Maintenant, j'ai compris ce que c'était la pêche à l'aimant. Non, t'as pas compris, Non. tu l'as tapé sur Google. Non. Donc du coup, quoi? Quand on fait de la pêche à l'aimant, je me demande comment on fait pour attraper le poisson. Parce que du coup, Pourquoi? le poisson, il est pas aimanté. Du coup, je comprends